Eka mwamba ngamwahukumu Sambi, no, leo ngamwamtimizi. Hauka ye dhuluma, mwadisa hale. Ngamwishiyawo izo mwarambiya. Rizinga ra mfundi Sambi, hauka ngutiyo msadjadja harumwa entsi, iyo nde mana ramrenga. Ani, haini pvahanu mfundi Sambi yaroha, o Wakomori wadjuwa ka oyi mfundi Sambi, wandru piya wakaudjuha. Ani, warambiya ka ngapvo msadjadja, hauka mfundi Sambi ngwandziwa. Wamba narimyehe. Ili wo msadjadja unu ulawe pvo ntsi dju. Ye izo mwadja mwarambiya hindri? Mrudi mdja mrambiya uka fundi Sambi, ngarimhukumu heze mali za wo uraya. Ani, randzo wakati mwarambiya ze hadisi izo, ne ze anketi mwazifanya iho piya bo wandru wa sharia. Mdja mkaufanye sharia shahanyu ye mahaka. Qu'est-ce qui se passe ? Ça commence. Wakomori mrishiliyao leo, ndo si udja rimwambiyeni zinu. Rehema na amani nazimwendeleeni o malahoni kaudu mliyo. Nrudini mwambiyeni zinu, furaha nyindji ike o malahoni hanyu. Sha nipveha pvanu leo hama ndeheli zapvehwa. Rikahudja ritowe hukuma yaho wanu wandru ikao ndo waridhulumu, hauka ngarandzo rambe ridhulumlwa sisi Wakomori. Iyo nde mana sisi wana hanyu leo rakusudia ridje ritowe hukuma inu. He izo ikao ndo zafanyiha na nda unu raiya wa Komori. Inde mana radjinika wakati, mwezi wa kamili na ntsihu za uwaza, ili ritsahe ridjuwe iyo ikao ndo edhuluma yapvira, neze habari zinu ipvatsu sisi wana hanyu rimwambiyeni izo ikao ndo rafikiri. Iyo nde mana ikao tsidja pvanu leo, mana zandzihwa, zipvehwa djana uka ngaridjo ritowe hukuma yaho wandru ikao ndo waridhulumu. Bahi wananyasi Komori ikao ndo mliyo. Manga pvanu mliyo, hama ndeheli rahamba, huhuswana ne dhuluma ikao ridhulumiwa si Wakomori. Apvo ngamdjuwao ze hadisi zinu, sha ndo mi umwambiyani zinu. O wandru mapvanu wandru hindri, wanu ndo wana hanyu. Shinu shama shiparwao nde sendika umma wa Komori. Ani, shinu shama mshidjuwao mana tsidja pvanu. Wanirende mkalimani ni nambe o muhimu wahe shama shahao shinu. Sha ama, o muhimu wahe shama shinu, shinu shidja he izo ikao ndo riwonao masiwani. Ye shama shinu shidja hasibabu kalima ralishiya. Le kalima linu zinu ndizo rambiwa. Wala wana rawapvuwa wende wasome, wadje waheze ntsi, o wana wao wadja ngwahibao. Saida Hassan wa Saida Hashimu, Mngu namuhafadhu pvanu ikao ndo yaliyo. Ude mwinyi le kalima ilo. Bahi le kalima ilo litsongesa o wana wa Komori tsena, wamba, ngapvo ndrongo zitsokiri narihime, ritapiliye ntsi. wakahandza wadjimize ye shama shinu, na nde shinu shama shiparwao Syndicat Umma wa Komori, ili wadungane na Azali wakati yaka raisi, mana wakati wo haka raisi, ili ridungamane hama ndeheli zambishihao, ne le kungumanyo laka yapvo, laka ushuhulihaniha ne kalbadjari zambwa ni Facebook FM. Bahi baada raisi Azali hakantsi, rendo djibu, wala wana wa Komori wahundru uka la kungumanyo lahantsiwa, liwane ne kalbadjari, Azali Assoumani yalaluwa ye she ikundi isho. Yapvo wana wao wasa wadjeleza uka kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ula widzi leo ngodjoka uka dhwahiri. Na apvo wana wao wakaudjipanga ili wasaidie ele kungumanyo la sirikali liwanao ne kalbadjari, ridjo waswili haraka, mana humkinishiha ka le kungumanyo ilo kwana uona ze ndrongoo pia. Yapvo ye shama shinu eka wahimi, tsena wahasaidia. Ambo se ridjo waswili, rendo djibu rihundru mfaume Azali, hauka pvaha nge mfaume, tsimwambiani haka raisi, o wakati ula pvaha nge mfaume. Ridja rihundru Azali Assoumani halaluwa le kungumanyo ilo. Yapvo wana wanu wamba ukana apvo narilinde ye raisi udjoka ulawa Ndzuwani, yadje, ridje riheye ne shama shinu. Azali Assoumani hamba katsuroha apvo. Apvo ngariombo Mngu ye shama shinu shiparo heya ho mduniani. Hana ndapvo ridjo wondrana na daula ya haki. Hauka ye shama shinu bo wa Komori kashitsina ndrongoo zindji. Rihime riwane ne dhuluma. Ani nda wanu wedzi wa daula, nda wanu mashirika walo pvontsi dju watsohandza walipve ze nyushuru za kisirikali. Ani haini mdru ikao rimono hahimi ngutsaho ya dhulumu ye Komori ndo si uhima rishemeze. Wo ndo muhimu wa ye shama isho. Sha ngariombao Mngu wambe se ngwadjo paro hudja. Sha hata mpaka ndapvaha wandrende mkalimani ndo hamba ze hadisi zahao. Baada rindjia harumwa sharia sha widzi na mahakama yakaufanyiha sibabu widzi, pvao wana wanu wamba ntonto, djuwa wende wawambie izo ikao ndo rifikiri une zapvira, na nde mahakama yahusu wo uraia wa Komori. Wana ma wandzani wangu wa Komori ikao ndo mrishiliao, na nyi mdjoka udja mrishiliye, na nyinyi wananyasi ikao ndo mlo yapvo. Unu usiku mahususu. Mmono ze ndrongoo zini rwandzo wakati zahisa. Leo nde ridjo pvanu hauka rikahandza ridjinike o wakati ridjuwe ezo ikao ndo ndezilo homoni hunu rendo djibu rihundru wo wadhulumiwa ndasi wa Komori. Bahi iyo nde mana raka udja pvanu leo ridje ritowe ye hukuma yaho wandru ikao ndo waridhulumu, na nda woyi mze sirikali, woyi ndo yi mdru ramwona ka haridhulumu. Mze sirikali haridhulumu. Wananyasi, wababa hatru, wadzadze hatru, Komori ikao ndo mlio, ulemengu wa msomo, neze hadisi ikao nde rambao pvanu, na nda wanu wandru wa sharia, opvahanu ikao ndo walio. Rika udja rambe zinu, na nde théâtre inu, yapvo sisi wana hanyu rika udja, ridje rindjie harimwa ye théâtre yahe mahakama anu, hauka ndami wami tsizamba, huka ritrilwa harimwa dialogue, ili ridiwaze maha mitsanu ya raisi Azali. Haritowa apvo, haritria harimwa ye théâtre yahe majuge, na nde mahakama yaka Ndzuwani. Yazamba ndami tsimwambiani karero hapvo, ngaridjo utrilwa harimwa ye théâtre ya mfundi Sambi. Bahi nde zarendeha. E théâtre nde ila wiyo nde zila ikao ndo nafikiri nahamba. ritrilwa harumwa théâtre. Iyo, ngarendoni yo, rimwambiani ze robu, ngazidjo usonywa, zisonywa. Izo rahamba rapvwe wanda zinu. O wanashe wahatru karidja waona harumwa ye théâtre. Izo nde ze ndrongoo rahamba pia ratsuziona, sha izo rahamba nde zarendeha. Ani yapvo ndo mana rakahwandza tsena ridje pvanu, ridje rambe, raha redja towa ye hukuma inu, hauka karitsina wakati wa ulatsa, zinu tsi lera zahangu sha ama, ramba wo usiku lelo yapvo lelo, apvo ngarimparaoni. Nyinyi média, ani nde ze radio, nyinyi wandru mlo harumwa ze Facebook, ani radio za kinantsi. Nda haini mndru ikao ngutambiho ne zihundra wentsi yahatru ne zirendehao. Ani ngarimparao wakati ndapvaha, yeka ngurishiliyo. Yatrangaze ye matrangazo yanu, nda nyinyi radio za kinantsi, ani yandjo amba Facebook FM, eni pvahanu uliyo, ngarihuparao lelo ye matrangazo yanu yambwao pvanu apvaha na nde hukuma. Ridjoka huitowa pvanu, yaho wandru ikao ndo waridhulumu. Voilà, ye hazi tsiyo, izo ndizo radjombeya. Bahi wananyasi wa Komori, o mahala ikao ndo mliyo. Ne ze ndrongoo ikao ngamzambo pvanu apvaha, ngaritowao ye hukuma yaho wandru waridhulumu, ye wanu wandru hindrini, mze sirikali, hasibabu ndo uraiya wa kikomori. Mwanama mkomori ntswenda ule, ngaridjuwa we zadjiri, ngaridjuwa we shatsongesa. Wana wa Komori, ani société civile, hafanya mashtaki yahahe, na haini mndru itsoka uyontsi udjuwo wo mwiso wahe eze mali zahusu ye ankiba yaho uraiya wa Komori pvo rahuza. Apvo wakandza wadjuwe, e mapesa yanu yende dahu, e mapesa yanu ye konti inu ye yakaniyo ndo, e yaba ye konti inu ndo, e yarenge mapesa yaka harimwa ye konti inu ndo, ye mapesa yarumishiha ralinga, e yabaki ralinga, ye ngarifanyao, iyo nde maana ye plainte iyo yahantswa apvo hauka izo mali. Ridjuwao izo ikao ndo rambiwa, yanu mapesa yahantsiwao yapvo yadje yahuyi ye mwana mkomori, haini zidjo ndo fanyiwa. Ngarandzo riwahe lekoli, ngapvo mapesa yayehwa, ngapvo baya ladjiri ngasina ankiba. Ani yanu ndeli ravumbuliwa, ye mapesa yanu, ze ndrongoo zandzo zifanye mapesa yanu, ngarendao rakane ankiba yahatru. Halafu urendo djibu rihundru, ala, yayeuha, yende nantsi. Mze sirikali hamba ngudjuho yafanye ye mashtaki yaheze mali zinu, ngamdjuwao we zadjiri. Wakomori ngamdjuwao izo zadjiri, nde mashtaka ya mze sirikali uhusu wo uraiya wa Komori pvo wahuziwa. Ani nde ila théâtre raivumbua rahe mahakama ye djadja. Ye majiji ne makomiseri wandjia anseni wapvaya ze robu wadja wakaudhulumu Wakomori. Hauka si Wakomori ndo radhulumiha. Eze mali izo karina uparo djuwa tsena opvahanu ikao ndo zahenda. Izo nde zakaufanyishiha apvo, amandzo nambe hata mpaka ndapvaha yapvo bahi. Ala dhalimina amina, karina uparo udjuwa eze mali zinu yezende ndahu. Haizo mze sirikali yafanya. Hamba nguhukumu wandru wanu, rendo djibu rihundru, ndapvala pva mze wahatru, Mngu namsamihi, yamrehemu pvahanu ikao ndo yaliyo ba tsimwesheleya. Kamali wa Said Ibrahima, zinu ndizo yarambia, hamba rendo djibu rihundru unu mswalata. Wala umswalata. Rambwa ngarifanyiwao mahakama, ridjuwe iho eze mali zaho wana wa Komori iho zahenda, ridjo udjuwa mswa hatru, rendo djibu rihundru mswalata. Wala na apvo le suala lika pvanu. E mapesa yanu ngao ndahu? E yarenge mapesa yanu ndo? E abaki ngawo ndahu. E abaye konti inu ndo. E arumishiha riyalinga. E abaki ralinga le suala ilo djangu. Le suala ilo djangu bo Wakomori. Yanu mapesa yakana konti. Waka konti yaka utrilwe mapesa yawo. Apvo ngaridjuwao ye mndru yaka ujere konti iyo. Ala rendo djibu rihundru mze sirikali hadja hamba ngufanyo mahakama, karitsudjuwa hata harambiya ndrongo hindrini ya Rabbal Alamina. Ani nde zinu randzo rambe. Mswala hata. Théâtre. Halafu apvanu ndo pvanu pvwalwe mahoza yahatru si Wakomori. Sisi wana hanyu. Hauka rendo djibu rihundru, e yadhulumiha ndo Wakomori. Ndo ndasi Wakomori. Sizamba pvanu, yeba ye mapesa yawo, ngaridjo uparo udjuwa omuso hayo tsena. Hauka, rambiwa ka wala wandru wayarenga, wahisa wahukumlwa. Ya Rabbal Alamina, na wala wandru wahukumlwa. Sisi maraiya, ramba wala wakaudhulumlwa, ngammonao. Uwayarenga wakauhukumlwa, sisi maraiya, ramba wao wadhulumlwa. Izo ikao ndo warendwa. Hauka izo tsi nde za lazimu zifanyishihe. Rendo djibu rihundru sisi Wakomori, ye ankiba yahatru ne ze mali zinu, rirudi ridhulumlwa. Ani mze sirikali hadhulumu wandru piya. Na apvo harambiya, uka mna hukumu wandru wanu, warenga ze mali zinu. Bahi wananyasi Wakomori, karitswenda hule, ndasi nanyi. Ndidi nimpareni, nyinyi wananyasi ikao ndo mwasa mlo yapvo. Mfanye zila ikao ndo mwaladhimu mfanye. Ani ndo nyi upartage ye video, mana ihunu tsiroha hunu hale, hata mundiwaza. Ani tsipvehwa hunu, no wana Wakomori ndo wanambiya, tonton, enda ndjiya harumwa théâtre yahatru. Halafu leo lo rika hudja harumwa théâtre, yenga mwelewao izo nambao, ne théâtre inu. Inu théâtre, mswala hata, ze ndrongo nambao pvanu, unu mswala hata. Apvo eka tsamba unu mswala hata, ndizo mze sirikali yarenda, harifanyiya mswala hata. Haridhulumu. Amandzo nambe ye barafu sanjani no wananya, ngwaona taratibu tsena za ufanya, ili ridjuwe heli ze amali zinu zangamiya tsena. Hauka wandru wanu wasa wahukumlwa, wahukumlwa ndrabo. Tsizamba pvanu, uwo tsi muujiza, eka mwamba ngamwendo mwahukumu fundi Sambi, uwo msa mumdhulumu rangu hale. Leo ngamwendo mwamtimizi, ndizo mwarenda, mumtimizi. Ala, ani rizamba raha mwedja ndjiya harumwa théâtre, apvo seka mdjahundra zofanya. Mwamba narenge ila yandzihwa ne mwana ola, rarumiye. Ndizo mwafanya, mwende mumtimizi. Kapvadjaka mahakama, ya Rabbal Alamina, wo ushikitifu, ngammonao ye mahakama yahanyu, mfanya mfumo. Na apvo wadja dhwamana wa daula, hadja harambiya, ka inu tsi hadisi ya mzaha, yanu mapesa yatso mashashi, zinu miliyari na miliyari, hata ika ntsudjihadaya, harivumbuliya chiffre, tsidji 900 millions de mille, je sais pas. Sha subuti ya hazamba, hamba Wakomori, na mziye ubishi, ba yanu mapesa yatso mashashi, uwo dhwamana wa daula, ndiye akaurambiya ze hadisi izo sisi Wakomori, ka alwa, alwa, na mrantso ubishi, rihukumu wandru wanu ba wanu warangamiza. Na mwone izo ikao ndo warenda. Kwatsina waribeiliya. Ndo wandru. La ilaha illallah. Maha miraru na nambe miraru. Wakaudjuma utunda. Wakaudjuma ufanya anketi. Randzi usiku warenga Sambi. Wamba wafanya anketi. Wafanya anketi ya maha miraru. Miliyari na miliyari na miliyari. Baada maha miraru ya anketi, wadja wakaufanye mahakama, kwadjaribeiliya hata miliyari ndzima. Hayi, ezi anketi mwakaufanya, mwamba ngamfanyo anketi, hata mdje mbuwe mahakamanu, kamtsudjuwa iho ze mali zinu zahenda, mwaribeiliya mbapvi si Wakomori. Sha bahi mtsodja muhime, Mwambe mfundi Sambi, handa dhwalimina mina mumtimizi. Ani théâtre, ani ondo pvahanu rilo no ushikitifu, ne dhuluma, ikao nde yadjirilwa, mdjirisa dhuluma. Na ndo wandru mwaka wahukumu, mwadhulumu, kamdja wahukumu heli ya ladhimu, mwadhulumu ze haki zao. Harudi mdjuha hapvo mdiwaza uka, pvanu wangamiyao ndo Wakomori, ze mali izo karina uparo ziwona tsena, ya Rabbal Alamina, mtukufu, mtrumwa Mungu wa Komori, mdjuwa weza fanyiwa. Hayi, badi ushikitifu ngarishikitihao. Risa rishikitiha hale, sha leo ngaridjo rizambe, hapvo mwafanya zila. Nadja pvanu nahamba, kawo tsi mujiza. Eka mwamba ngamwahukumu Sambi, no, leo ngamwamtimizi. Hauka ye dhuluma, mwadisa hale. Ngamwishiyawo izo mwarambiya. Rizingara mfundi Sambi, hauka ngutiyo msadjadja, harumwa entsi, iyo nde mana ramrenga. Ani, hayini pvahanu mfundi Sambi, yaroha, o Wakomori, wadjuwa ka oyi mfundi Sambi, wandru piya wakaudjuha, ani warambiya ka ngapvo msadjadja, hauka mfundi Sambi ngwandziwa, wamba narimyehe. Ili wo msadjadja unu ulawe pvo ntsi dju. Ye izo mwadja mwarambiya hindri, mrudi mdja mrambiya uka fundi Sambi, ngarimhukumu, heze mali, za wo uranya. Ani, randzo wakati mwarambiya ze hadisi izo, ne ze anketi mwazifanya iho piya bo wandru wa sharia. Mdja mkaufanye sharia shahanyu, ye mahakama yahanyu, hata santimu ndzima inu. Ye. Kamdjaribeili yayo santimu. Na pvo udja, mwamba, arrêtez vos conneries. Ça, c'est costaud. C'est des milliards, c'est des milliards. Ewe, we, wadja ubala miliari nga, bo mfaume waka uhukumu wandru wanu. Kudjabaliya hata miliari ndzima. Maha miraru ya anketi, nde zila nahamba. Nyi masegede, segede, wo mndru yasoma, sha utsona maana. Apvala ndizo mwafanya bo mahakama, maha miraru, ya anketi, yahe, o uraiya wa Komori pvo wahuziwa. Randzo ye maha mwahantsi Sambi yapvo mwamba ngamumhukumu, ho uraiya wa Komori. Ahlan wa sahlan, yapvo izo nde zakautsahwa, no wana wa Komori, e mashtaka ikao ndo yafanywa iho, ili ridjuwe. Mwamba ngamumhukumu na mwono izo mwarenda. Kamtsina mwaribeiliya, eba apvo ritsiparele shahada. No wana wa Komori, ye twamaya, ndo wana. Ndo wana, ne ze mali izo, izo ikao ndo rambiwa ze ndrumiyo zahao, na mwone apvaha yinu, basi. Halafu pvanu ndo pvanu randjiye harara, linde le suala radjiuzisa. Ye bo wandru wadjana pvanu leo, wanu tsi ndo warenga ze mali zinu wahala, wandzo haraka waritimiziziye Sambi no wandru wahe. Hauka unu mhima bo wa Komori, unu mswiba leo, inu ankiba yahatru, yatrilwa apvo rambiwa, zandzo rirende ne ankiba inu. Halafu ridjiuzisa, ilo suala radjiuzisa. Ebo wandru wadjusiza ye mahakama yanu, yahusu wo uranya unu, wanu tsi ndo wandru wabaya ze konti zinu, wapveza wala ze mali, zaka homoni iho, wadja wamba naritimizi Sambi. Ilo suala ya lazimu ridjiuzise, hauka mahakama yafanya utundufu wa maha miraru. Djuma utsotunda ze mali zinu iho ikao ndo zahenda. Ratsubeiliwa hata miliari 3. Ratsudja rambiwa uka ngapvo mndru yahundrihana na miliari 4. Pvo ratsudja rambiwa uka ngapvo mndru tsola. Ye, wa Komori ngammonao. Ani mswalata. Unu mswalata. Zintsi voti. Unu mswalata. Ani apvo mwandzo nambiya ntsi mahakama. Unu mswalata ndo mwadja mwafanya fundi Sambi no wandru wahe. Harudi mdja mribeiliya wo mswalata unu, sisi maraiya, udhulumifu. Ani inu nde mana, rafanya mwezi na ntsihu, o wana wa Komori wakadjuma utsaha. Zinu ndizo ralawana nizo. Baada mwezi, djumwa ho mwishiliani, nyinyi wa Komori, mwaka upvira, ho bangweni hunu, hanyu ntsi pia, uhusu ye mahakama yanu. Ritsoka djumwa ho mwishiliani, ridjuwe ye mahoza, eza lawana, ridjuwe ka zinu ndrongo za kweli. Nde mana rarenga wakati unu pia ili lelo ridje rione omuhimu. Ngaridjuwao ye maoni yatolwa hunu pia. Ra nyinyi wandru mwaka sirikali. Ra nyinyi wandru mwatsuka sirikali. Ra nyinyi wandru wa Sambi. Karitsina haja na Sambi. Rimwambiani pvanu. E maesha he mwana Mkomori tsi Sambi. Le suala ngilo yapvo. Ye maesha yahe mwana Mkomori tsi fundi Sambi. Ye kamumfungu kamdja mfunga, nyi ndo mmonao. Sha ye ankiba yahe mwana Mkomori, hayi, ya Rabbal Alamina. Fundi Sambi hadja hapvo harumu hende zahe. Nde ila heli. Halafu eka leo murenge mumfungu, kazitsurishangaza. Ata, hauka ngarimwambiaoni pvanu, mfungu Sambi, mumpulilia, ye maesha yahe mwana Mkomori, tsi Sambi, bahi mtsirenge Sambi mumtimizi, ike yapvo sisi maraya wa Komori, furahani ngasi no, eka ngamwandzo mumwe afe tsena na mumwe. Iyo tsi ndiho rilio, ngasi harimwa ye maesha yahe mwana Mkomori, tsi Sambi. Sambi hadja hapvo harumu, na mmone za rihundra. Ngamwambao hangamiza miliari na miliari na miliari. Halafu eka leo mumtrayi ho ike yapvo bahi no, karidja mkubaliani. Bahi wanama wandzani wangu, ntsuka mle wa Komori, munishiliao pvanu lelo tsikubaliwa urumwa unu, pvo narumwa no wanama, ndje nambe izo ikao ndo wafikiri, baada mwezi wa kamili, waka djumwa ufikiri na utsaha wadjuwe. Halafu wamba, yenda, wambe izo ikao ndo rafikiri, ndo wana wa Komori, nrudi nambe ritsanganya na haini mndru ikao kadjasoma, ngasi ndasi naye, si ratsusoma, rikahudja lelo, rambe izo ikao ndo raona, baada si ratsusoma ngarambao zinu, yapvo ngarimparaoni, ulemengu wa msomo, o mahala ikao ndo mlio ya Rabbal Alamina, ni zadjiri zinu lelo. Zinu kazitsutsaha zike hadisi bahi, inde mana ramba inu théâtre. Non, inu théâtre. Ngammonao si ratsusoma, risa ridjuwa ka inu théâtre, ndiyo rafanyiwa wo pvanu, ni mze sirikali. Wanama wa Komori ikao ngamrishiliao pvanu, na nyinyi wandru ikao ngamdjoka udja mrishiliye. Zinu ndizo ridjo rambe. Inu nde hukuma ye yahatru sisi. Mwishe izo nahamba, rindjia harumwa ye théâtre, eka ngamwelewao. Sha ye théâtre yahatru, ripviri hunu, ridje rihukumu wanu wandru ikao ndo waridhulumu. Na ndo imze sirikali, ne mahakama yahe, ne théâtre yarifanyia. Hauka eka tsamba théâtre, rendo djibu. Harumwa wa Komori, djana ya wanadamu ye 80, haini mndru hashemeza, zitsihundre mndru Isilamu ye mahakama ikao ndo yapvira hunu, ngamwishiao iyo rapvira. Harumwa wa Komori djana ye 80, eni mndru hadjuso mhono hakaza pvo hitswa, subhanallah, zitsihundre mndru Isilamu ye mahakama ikao ndo yapvira hunu, yanu mahakama ya ntsi ndayi, enga mmonao iho rakaya, utukifu. Utukifu mruvu, iyo nde mana ramba unu mswalata. Yanu tsi mahakama, hauka owa Komori wao wambano, e mahakama tsi ndanu. Ondo pvanu raka udja rambe ka pvanu ridhulumulwa. Ye ba Rafsanjani no wananya, ulemengu wa ilmu, ngapvo taratibu tsena za ufanya hata rihundrane na mahakama ya kweli. Pvanu basi, ala dhalimina, amina ya rabbal alamina, mtukufu. Mngu nahafadhwi ye masiwa, bo wa Komori. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wananyasi, Komori, ikao ndo mlio, wa Komori mrishiliyao pvanu. Rika hudja rimwambiyeni uka ze hadisi rimwambiyaoni pvanu leo inu. Tsimwambiyani, rindjia harumwa théâtre. Mana karidjakana mahakama, ramba ngapvo théâtre tsiyo yafanyiwa Ndzuwani, ngapvo théâtre tsiyo idjoka udja ifanyiwa, ndo ndizo hata pvo razamba kwadjarudi, wa continuer théâtre, o wandru wawaudza harumwa théâtre, rahisa ka ngwadjo utrilwa pvo hari, rihisa ka o wanashe wahatru ngwadjo uvazwa ze robu, wahe iho, wadje watimizi sambi, rendo djibu rihundru hayi, kwadjadja. Risa riwono théâtre, riandziha, riamba, pvahe mze sirikali ndo ndizo, hadja hamba ngufanyo mahakama, nde ila théâtre. Ntsu nane, mfumo wa kamili, miliari na miliari na miliari. Madhwamana wa daula, wapvira hapvo, wafanya hazi sirikali mbili, ntsu nane, ntsihu nane, wahukumu wandru wao wahisa, hamna, ntsihu nane, ngammonao iho sirakaya, ngasina mwezi. Mwezi wa kamili na ntsihu ndraru hau nne, aka mwesheleo ila nde le 21. Le 21 novembre nde mahakama yanu yabuliwa, eka mwesheleo. Namwone le date ikao ndo rilio. Sisi maraiya ratsusoma. Sha rielewao ezidjiliu. Rifanya mwezi. Djuma utsotunda, ritsahe ridjuwe. Namwone mze sirikali. Miliari zangamiziwa ni sirikali mbili. Hata na nambe ndraru. Azali, Ikililu. Fundi Sambi, ze sirikali izo zo ndraru. Ngamdjuwao heli ze mali zinu ikao ndo zahenda. Wao wanadamu wendji ya ladhimu riwauzisiwa. Ridjuwe. Hudja apvo, mfumo wa kamili, basi. 900 milliards, je sais pas combien. Wewe, namumpare ola dhwamana. Mumuzise pvala hamba miliari nga. Juzi mla uhukumu Salami Ndzuwani, mfanya ntsu ndraru théâtre. Ha wandru wakawambwa wakandza wafanye kudeta. Ntsu ndraru. Wanu wangamiziwa miliari na miliari, mfumo wa kamili, e mahakama yahisa, mwangamizo wandru wao, kamtsina mwaribeilia hata santimu yinu, ya Rabbal Alamina, mtrumwa Mungu, wa Komori mrishiliao leo, neze hadisi nambao pvanu, o wana hanyu wazifikiri, wamba ndje pvanu nimwambiyeni. Udjisa swafi. Bahi ngaritowao wila hukuma radjwandzo wandru wanu wahukumlwa. Nana mze sirikali. Sha Mkomori. Wewe Mkomori ulo yapvo. Wewe ndo udjoka utowa ye hukuma ya mwiso yaho wandru wanu. Inga mwelewao izo nambao. Sisi ngaritsahao wandru wanu wafungwa, tsazila. Sha nyinyi wa Komori, ndanyi wa Komori, nyi ndo mdjoka utowa ye hukuma yaho wandru wanu, hata umkinishiha mwasamihi. Nyi ndo mdjuwao, nyinyi wa Komori, sha rika udja rambe izo raona nezafanyiwa. Ngaritowao ye hukuma yaho wanadamu ridjoka uwavumbua pvanu. Nrudi nambe, karina uwavumbua ha mdzima mdzima, karina ushinda. Yo nde mana rimparaoni bo wa Komori, o mahala ikao ndo mlio, nyinyi mlo na ze media, mrudi mrenge ze kalamu, mwandziho wandru wanu hao bo mdjo udjua iyo ikao ndo wanguha. Ntsarike wale tsaila, hauka, amombo Mungu ye kariisa pvanu, abo seni hadisi mbapvi ndami nanyi bo nadja pvanu, nitimizila lera yahangu ndami nanyi hauka leo tsirumwa, ndje nambe hadisi, ani nde ila théâtre. Ye théâtre ya sirikali, ipviri pvatsu rika udja leo sisi wana hanyu, rifanye théâtre ye yahatru. Sisi wana wa Komori, utso udjua manga pvingo ndo la hupvi, sha ritsongo dunga ze hadisi, halafu yo namwone théâtre yahatru inizo ikao ndo rahamwambiani pvanu. Halafu ulemengu wa msomo pvahanu ikao ndo uliyo, ngoparwa. Ulemengu wa msomo ya Rabbal Alamina, ngoparwa nizo ikao ndo rambao pvanu. Mfikiri, omwiso wahatru. Basi, na mtsokantsi mfikiri omwiso wahatru nentsi, no pvahanu ikao ndo rahondra lelo. Iho ndiho randzo rimbeheni, bo ulemengu wa msomo. Nrudi ninyi mshadizeni pvanu. Hukuma ya mwiso owadjoka huitowa ndanyi Wakomori. Nyi ndo mdjoka utowe hukuma ya mwiso. Ndanyi basi. Iyo nde maana radjinika wakati ramwishiliyani piya nyinyi Wakomori. Hauka nyi ndo mdjoka utowe hukuma ye ya kweli. Humkinishiha owandru wanu mwasamihi. Nyi ndo mdjuwao ya, yo nde mahakama yahanyu. Engarishiliyao wana wala, izo ikao ndo warambiya, hau ngarifanyao eza hatru, ndanyi Wakomori. Mkomori, opvahanu ikao ndo uliyo, ngamuhuparo hawe mana undro, mritoleye ye hukuma ya mwiso yaho wanadamu, ridjoka uwavumbuwa pvanu. Ewanu warendedje riwatoleyao hukuma, wanu ngarambao waridhulumu, si Wakomori. Izo ndizo randzo rambe. Baye kamwende iho. Mwende mwono ka ze ndrongo rambao pvanu ngaritsuhamba mswalata. Hama ndeheli nahamba ka inu théâtre. Nganyina ye ruhusa ya usamihi wandru wanu. Ruhusa yahanyu bwana wa bo Wakomori. Nyinyi ndo wenyi ye mahakama yanu, ndanyi basi. Halafu izo ndizo rimo mbele yaoni. Maudu. Maudu yeka tsamba maudu iyo maudu. Ho wana wa maudu. Nezirihundrao lelo. Nezifanyishihao lelo. Bahi mwanama, ulemengu wa msomo ya Rabbal Alamina. Zinu ndizo nambao. Ngarandisao pvanu. Andjo vumbuo wandru wanu ha makungumanyo, hauka rimwambiyani pvanu. Uyi mze sirikali, ndo rimhukumu pvanu lelo. Hasibabu ndapvo yaridhulumu eze mali zahusu uraiya wa Komori, rutsodjo paro djuwa omwiso wahazo. Bahi rendo djibu rihundru, woyi ndi yakauka ajali, ze mali izo, ritsiparo ziwona tsena. Amandzo nambe, eheli siraelewa, siratsusoma uka omwiso waheze mali zinu. Ala dhalimina, amina. Bahi Wakomori, mrishiliyao pvanu lelo. Zinu ndizo nandzo nambe. Ye ma conseillers wa raisi, ngaritsahao zifungo za mezi 6 uhondra mwaha. Ye ma conseillers wa raisi, ani ndo yi mfaume, ulo yapvo yatawaliya ntsi, mana tsizamba pvanu, lelo yenge mfaume. Ye ma conseillers wahahe, ngaritamaniu, ngarandzao wafungwa mezi 6 uhondra mwaha. Waho nde ma conseillers wa raisi yapvo Wakomori mlo iho, e madzina yaho wanadamu wao ngamwadjuwao. Hauka nyi ndo mdjoka utowa ye hukuma ya mwiso. Tsimwambiyani pvanu mtsidjwamba yendo nando. Ye ma conseillers wa raisi iho Beti Salama, owana wa Komori, ridjo handza owandru wao wafungwa mezi 6 uhondra mwaha. Ayi, ye mawaziri wanu, ye mawaziri waonana na Bashar, e mawaziri waonana na Bashari, ridjo handza wafungwa zifungo za maha 2 uhondra maha 5. Engariyelewanao izo rambao, ye mawaziri waonana na Bashari, Sisi wana wa Komori, randjia harumwa théâtre, ngarimwambiao nika ridjo handza wafungwa maha 2 uhondra maha 5. E mawaziri wanu ngamwadjuwao bo wa Komori, hauka nyinyi ndo mdjoko utowe hukuma yaho wandru wanu, sisi wana hanyu, zinu ndizo radjombea. E mawaziri wabaki yapvo, ridjo handza wafungwa maha 2. Amziredjei pvanu ili rike wapvenufu. E mawaziri waonana na Bashari ritamani wafungwa maha 2 uhondra maha 5. E mawaziri wabaki yapvo, hawontsi pia, ngariombao wafungwa maha 2. Inga rendo ndahu amredjei harumwa ye mahakama yahatru. O wandru hazi wa mahakama, haini mndru hazi wa mahakama ulo na dzina. Yapvo narielewane ndro, nda wanu ma procureur, nda wanu ma substitut, haini dhwamana ulo homoni wo uhusu hazi za sharia, ulo na dzina, ngaritamaniwo yafungwa mezi 6 uhondra maha 2. Ardiye karo hapvo, ngarimlazimishao yatsiparo kana dhwamana harumwa entsi yahatru, hata yentsi ridjo hatimishiha hunu duniani. Ani yapvo eka rielewana izo nandzo nambe, wanu madhwamana wa sharia, walo moniho, walo na ze titre. Ritamani ezifungo izo nalizo nafumbua pvanu, maha 2, mezi 6 uhondra maha 2 wandru wao wafungwa. Ardiye ka waro hapvo kwatsina ye ruhusa ya ufanya hazi homoniho tsena. Izo ndizo ritamaniwo. Wanama wa Komori, hama ndeheli rahamba, baada mwezi wa utafiti na ho mwishiliani ne zafanyishiha pvanu, wawo ndo wandru wapvira harumwa ye mahadisi yahatru ratamani riwafunge. Ritamani mwafunge. Hauka rimwambiani, si ngasi harumwa théâtre, sho wadjoka ufunga wandru wanu, ndanyi wa Komori. O wadjoka usamihi wandru wanu, ndanyi wa Komori. Sha sisi, rindjia harumwa théâtre, hauka woyi mfaume, ne mahakama yahe, nde yatsongesa pvatsu randjia harumwa théâtre inu. Hauka rendo djibu, nde zila ramwambiani pvanu. Wa Komori 80 harumwa 100, wana, walaani e mahakama ikao ndo yapvira Komori. Iyo ndo pvahanu rusubuti urambe, inu théâtre. Pvatsu leo rika udja harumwa théâtre inu, halafu iho ndiho nakandza ndje bo wa Komori. Rifungue ma conseillers, rifungue ma ministres, rifungue wanu ma justice, wananu wandru wafanya hazi ho mahakama, wandru hazi wa sharia, walona eze titre. Wawo ndo wandru rawafunga. Ye ribakishiwa ni ndopvi, ribakishiwa na juge Omar, ribakishiwa na commissaire Junaid. Wanu ndo wandru waribakia. Sha raha redjatowa ye mahakama yaho wandru wanu, ilazimu nihadisi mbapvi na mi no wanadamu wanu wo waili. Ha zinu, ha ye ilmu. Nge lazimu hata ndjoka utowa ezifungo zahawo wa Komori na risamihilane wanadamu wanu wo waili, ngamina masuala nadjwandza niwauzise, ndjo djibiwa tsena eka wasiduku kwadjarongowa. Iyo haki yahawo. Sha sisi ridjo djibiwa kawadjibu. Yawo nde masuala radjwandza riwauzise. Yapvo ntsulatsa wakati, nyo waili, juge Omar, commissaire, nyi ndo wandru mwakana ye dawa inu. Le suala langu ngilo pvanu. Ye mkayadje, mka wandru hindrini, Wakati Ahmed Abdallah Sambi ya mvumbuani ne mahakama, ikao ndo mwayabaliya. Eze roho zanyu zikadje, mfikiridje wakati uwo? Wakati mfundi ya mwambiani uka yanu tsi mahakama ya kweli. Juge Omar, commissaire, nganyina djawabu la wambiwa Komori ne ze hadisi mfundi Sambi ya mwambiani. Uka ye mahakama ya hanyu tsi ya kweli. Ye le djaufamu la hanyu mfikiridje, ne mahakama yaka ya kweli au, ngodjodjuwa, ngamdjodjuwa udjibu yeka ngamwona uka harumwa ye le djaufamu la hanyu, ne mahakama ikao ndo mwayafanya. Eka ngamwona uka la mahakama ya kweli, juge Omar, commissaire, ngamdjodjuwa. Ngamdjodjuwa urongowa, mrambiye, hauka mfundi Sambi, handza, haka hashemeza, rangu hale, haka ntsi muhara ne mahakama anu, kapvatsi wakati mdzima yalo muhara ne mahakama, hamba nge muhara ne zidjoko djiri, na mahakama ya pewu ya udhuluma. Sha haka tayari ya hukumulwa, hauka ye raiya yakana dhwamana, iyo haki ya uzisiwa, ye hufanya ne ze dhwamana wakanazo, sha ngamwonao, hadja harumwa ye mahakama, hamhimiliani, hamwambiani zinu, katsina uaminifu, he mahakama yanu, hendo djibu waye hahundru ka inu théâtre. Hauka ngu dhwamana, hasomo, ngudjuo, ngena ilmu, hamwambiani pvanu, uka katsumsaidiani mfanye zinu, halafu ndo pvanu ndile suala randzo rimuziseni, ye munganyidje, nyinyi, nizo ikao ndo mwambiwa, hauka pvahanu mlio pvanu leo, apvo ndo pvahanu fundi Sambi yaka djana, ngamwonao iho ni mbe haoni, ne ntsi ya hatru maudu. Opvahanu mlio pvanu leo, nimuzisao ne masuala anu. Apvo ndo pvahanu fundi Sambi yakaya, mwishiya izo ye yahamba, hamba ketsina mana, hauka nyinyi na ndrabo. Yanu mahakama ya ndrabo, yanu tsi mahakama ya kweli. Mwishiyo wa Komori, izo wahamba. Wandru 80, harumwa djana, walaani ye mahakama ya hanyu, juge Omar, commissaire, ngamwishiyao izo wa Komori wahamba. Ngana mwone izo ikao ndo mwafanya. Ondo pvahanu rimuzisaoni, ye ngamwonao dje, ne mahakama ya hanyu, nizo wa Komori wahamba, nizo fundi Sambi ya mdjibuni. Ilo ndele suala nakandza nimuziseni hauka ribakishwa ne zifungo za hanyu. Ambo seka mi na suala la pvili amdjibiwa, ngamdjo udjuwa ubaki dukuni. Mtsiridjibu. Yo haki ya hanyu, kaka mtsandza mdjibu, ngarielewao. Eshe iduku ikao ndo sha mzingarani apvaha. Sha ilo ndele suala radjwandza mlidjibu, sha randzi mtamani, mke idukuni, apvo ngarikazanao. Ele suala la pvili nakandza niuzise, commissaire, wewe, commissaire wewe, le suala linu laho. Baada huka harumwa utundufu wa maha miraru zaidi, djumwa utsotunda eze mali zinu, yo haki yaho. Hauka wewe dhwamana, unikiwa dhwamana ne daula, utsahe, udjuwe, eze mali zinu. Hata huishiya, dhwamana wa daula hadja hamba inu tsi, namlawe ubishi. Eka tsi ndo ufanya ndrongo mzaha mzaha na mafitsi bo wa Komori tsi nda pvanu. Zinu miliari na miliari nde zangamiya pvanu. Yanu nde maesha he mwana Mkomori nde yangamiya pvanu. Ilopitali, ndziya, madji, haini taratibu za si ufanya, no riyangusize maesha, ye ankiba inu ihantsiwa. Ridje rihundrane maana yahe ankiba inu. Juge, commissaire, hudjuha ufanya ze enquête zaho, hata hupara ye mahakama. Halafu linu ndele suala nandzo nihuzise. Ye hubaliya miliari nga hosoni mwa Wakomori udjo mahakama hunu, baada huka ufanya tabghithi za miliari na miliari, harumwa maha miraru zangamiya, hata leo wamba narifanye mahakama, ye huribeliya miliari nga Wakomori udja pvanu. Ndo ndele suala nandzo nihuzise, commissaire. Hauka we nde dhwamana wahe hadisi inu. Ye hubali ya miliyari nga, ho ereo wa Komori. Ngoono wala. Izo wahamba ye daula. Wamwambiani ka inu tsi hadisi ya mzaha. Milliard na milliard. 900. Eka mweshelewo ndro edhwamana ya djapvo. Milliard na milliard. Halafu komiseri huroha, hudja, enquête, maha miraru, djumwa utsotsaha ze mali zinu, tsawe hudja, wandru wanu, mwahukumu, wahisa. Halafu lindele suala nandzo nihuzise ya Rabbal Alamina, mtukufu, wana wa Komori wadodjuwa uka yala mahakama yafanyiwa, no wandru wahiba ze miliyari, ne ze miliyari zila. Sha ola komiseri hadja na ushahidi. Hashindi hahondrana na miliyari 8. Mndru kadha na mndru kadha warengewa ze nyumba. Mndru kadha na mndru kadha riwahundru na magari. Mndru kadha na mndru kadha wahulu ze ardhwi. Mndru kadha na mndru kadha ze konti zahawo zidjaya mapesa. Watso mndru Komori pvanu djo paro yahundra baishe hafanya hazi maha djana na haya. Yatso djo paro yahundra. Sha hudja, ye mahakama, halafu ji commissaire, lo nde suala nandzo nihuzise mana ribakishiwa nawe, juge Omar, commissaire Djunaidi, sha raha ridja towe hukumani, au nde masuala, nakandza nimuziseni, ika nganyina djawabu, mdjibu. Sha ngamdjibiwa tsena pvo mlo idukuni. Amdjilioni she iduku, shimsihaoni ne masuala ikao ndo namuzisani pvanu. Ani iyo haki yahanyu, mse ziduku. Amumkubalioni. Amtimizile suala la raru, la hangu nanyi. Hauka yele baya linu pia, windani. Hauka nyi ndo mwasoma, nyi ndo mlo na ilmu ya ladhimu. Mdje, mrambiye wo ukweli wahanyu na ilmu, hata lelo mwanume wa juge na commissaire de la République, ani yapvo mnikiwa ha ilmu, nde mana mwamba mfanye ze hazi zinu. Ngamwisha ole suala nandzo nimuziseni, bo wandru ikao mwasoma hata mwanikiwa ze daraja zinu, amdjuo ka kamdjapvehwa apvo bure. Mbehewa apvo ha ilmu mwaisoma. Nde mana mwamba mtriye ze robu izo muheye iho mfanye théâtre iyo. Mbehwa iho mwende mwafanye mahakama ha ilmu ikao ndo mwasoma. Na mwangaliye ze ikao ndo mwarenda. Tsi ndami, mi tsi nde wambo. No. Owakomori. Wakomori djana. Wakomori 80 harumwa djana. Walaani ye mahakama ikao ndo mwayafanya. Juge Omari, komiseri, ngoelewa izo nambao. Wakomori djana ha, bahi ye 80, walaani ye mahakama ikao ndo mwayapvitsa hunu. Hauka rendo djibu, ani, ngani hama mrumwa, ye mrumwa. Ye mrumwa hauka tsuhenda, sha fanya zinu, namrambiye ka mrumwa. Namwambe hauka, ayi, ndapvasa, ngamdjo udjo hamba, ye mahakama ikao ndo mwapvitsa pvanu nyinyi wandru ikao msomo, mwanikiwa mahakama ya miliyari na miliyari, mwahadja mwatsurideilia hata miliyari ndzima. Halafu ndele suala randzo nimuziseni. Ye mahakama la muyafanya, ho moneni ya no udja ufa mwahanyu, ne misomo ikao ndo mwasoma. Hau pvala mwambiwa kana mtsohenda, mwende mwahambe. Ngamdjo udjuwa udjibu, lo ndele suala la mwiso la hangu, komiseri ndawe na juge Omar. Voilà, nde juge Omar, komiseri, masuala ya hangu ndami nanyi, ngakazao kifu pvanu, eka kamtsudjibu amumdjulioni. Ngamdjo udjuwa ukana she iduku, sha ye masuala yao yo mararu ya kafaru muziseni, utowa ye hukuma ya hanyu, ani Wakomori. Namrudi nambe uka baada ye hukuma ratoleo wandru ikao pvanu. Owanu ndo wandru ikao ndo waribakia. Juge Omar na komiseri Djunaidi, wao ndo wandru wabaki. Wao ndo wandru wakana ye mimbari, wakautsaha eze mali zaho Wakomori ikao ndo zandjia. Na mwone kwatsina waribeilia ya Rabbal Alamina mtukufu. Kwatsina waribeilia, izo ndizo siridjuwao. Amredjei pvanu, juge Omar na commissaire Junaidi mwakana eze dhwamana iho mahakama, uhusu ze milliards ne ze milliards. Mwambao mfundi Sambi no wandru wahe, waangamiza ze mali zinu, si ngaridjuwao ndrongo ndzima. Kamdjaribeilia hata miliari ndzima, baada mahakama, utundifu wa maha miraru wa anketi, mwafanya humoni iho. Eba tsika irenge ndja mwambiwo Wakomori kuwa wandru wanu kwatsina warenda. Hauka kamtsina mwabalia. Kamtsina mwabalia, juge Omar, commissaire. Kamtsina mwaribeilia. Enga mwona we mahakama hanyu heli mwayatowa. Na apvo kamdjabeiliwa Wakomori hata mba ushahidi inu ya utsoonesa uka mndru kadha na mndru kadha na mndru kadha, riwahundru na nusu ya heze mali zinu, ya Rabbal Alamina. Yo nde maana niesheleao, Zuki wangu, Mngu namrehemu pvanu ikao ndo yaliyo, na Serdini wa Said Ibrahimu, hamba bwadi unu mswalata. Bahi la yunu, unu mswalata. Bahi Wakomori, mrishiliyao pvanu, ngamredjei pvanu, ritsaha. Hauka ngaritimiziwo, ritsaha. Ye maconseillers wa raisi wafungwa mezi 6 uhondra mwaha. Ritsaha ye mawaziri waonana na Bashar. Ye mawaziri waonana na Bashar, ngaritsahao wafungwa maha 2 uhondra maha 3, 5, ndeheli ikao ndo nyinyi mmonao Wakomori. Ngamumwambioni ka nyi ndo wenyi ye hukuma ya mwiso, hata uwasamihi, ngamdjo udjuwa uwasamihi. Rudi, rambia, wanu wandru wa hazi, ho mahakama, haini mndru wa hazi, ulo mahakama, ulo na dzina. Haini mndru wa hazi, mo mahakama, ulo na dzina, ritsaha yafungwa mezi 6 uhondra mwaha. Ardhi yeka warohaho, watsike mndru yapvo, udjo paro fanya hazi yo mahakama iho tsena. Yapvo bahi. Izo ndizo ratamani. Arudi rimwambieni zinu Wakomori, ikao ndo mrishiliyao, nyinyi Wakomori mdjoka utowa ye hukuma ya mwiso inu. Yeka ngapvo mwanadamu pvanu, mwamona ikao rimdiwaza, eka ngapvo kungumanyo la wanadamu pvanu, mmonao kariwadiwaza, karidja wavumbua. Ngamdjo udjuwa, ha wema na undro, mwavumbuwe mwatiye bo hari ya uka ye hukuma ya mwiso inu ya hanyu bo Wakomori. Eka ngarielewanao. Izo ndizo nandzo nambe, rudi nambe ye hukuma ya juge Omar na commissaire Junaid, ngarandzao o wanadamu wanu wafungwa maha 10. Juge Omar na commissaire, sisi wana hanyu Wakomori, randjia harumwa e théâtre inu, mtsidiwaze mo. Sisi wana hanyu Wakomori, randjia harumwa e théâtre inu, ngaritamaniwo juge Omar na commissaire Junaid, haini mndru yapvo yafungwa maha 10. Eka warohapvo, watsike mndru udjo paro fanya hazi zahusu mahakama. Bahi Wakomori ngamkazo kifu, nimwambieni zinu, ngapvo yabaki. Pvanu ngapvo yabaki. Sho waka muhimu, neze ndrongo ikao ndo rapvira pvanu pia wahisa. Ye yabaki ndo, ndoyi mfaume Azali Assoumani. Oyi nde mfaume ulo yapvo tsimwambiani, haka raisi, wo uraisi uhisa, harenge nguo ya kiufaume ndiyo yarumiao, yapvo ye mfaume woyi. Raisi Azali Assoumani, Wakomori mrishiliyao pvanu. Mwishiye zifungo za handani zaho wandru waremwe zifungo. Nde maconseillers wa raisi. Wao ndo wandru wafungwa handani. Yapvo na raisi. Karina udja humratsi. Sha kabla raha ridjatowe zifungo za raisi, ngarandzo rihadisi na raisi. Mbapvi ntiti, karitsina za umwambia, mi ntsina. Ntsina mimi. Sha ngarihadisi una raisi. Hauka, woyi, ndi mfaume. Rihadisi na raisi wakati yaka raisi. Apvaha nge mfaume, bahi leo ngaritoao ye hukuma ya mfaume. Hauka mfaume, haoneza kaudjiri. Mfaume haishiya ezililo zaho Wakomori pia. Wazilila uhusu ye mahakamani. Ramfa mdru lo Azali, ramdru tsi Azali, owanadamu walo Komori na manga rilio pvanu pia. Haini pvahanu ikao ngapvo Mkomori, ko mdru yatsurema ye mahakama yapvira hasibabu ndo uraiya wa Komori pvo wahuziwa, nane ze mali zinu pvo zangamia. E mfaume woyi nge pvanu, nguono, hakauona eza kaudjiri. Ze ndrongoo zinu zidjiri, mfaume harudi hazihalalisha. Harudi nzitolee ushahidi, tsimwishiya wami. Nde mana rarenga mwizi, ili wandru pia, haini mdru yarongowe rishiyo Wakomori izo ikao ndo yahamba. Mfaume hamba leo tsi ndo handani. Pvwalo raisi yafungwao, yao masuala yakao yadjibu pvondze. Bahi mtsimshangaze na hadisi za uka raisi. Apvo harudi hatowa kalima. Tsa linu, il a commis des actes ignobles. Uwo raisi Azali woyi mfaume woyi, yakauria shadidize, yauka eza hundra fundi Sambi, ila haki. Ani yapvo hakubali eza djiri. Hakawaida mfaume wahe ze ndrongoo zidjiri uyapvo pia na mze sirikali. Bahi wo pvondze yalio, zinu ndizo yambao ani yapvo hahakikisha e mahakama yapvira uhusu wo uraiya wa Komori, ukaya pviri, eheli ya ladhimu. Bahi woyi mfaume Azali Assoumani. Sisi wana hanyu hama ndeheli nahamba, owana hanyu kwadjahundra ye hukuma ya mfaume. Karidjaihundra. Ye mfaume ngarimhukumu namnadje karidjahundra ye hukuma ya ladhimu rinike woyi mfaume Azali Assoumani. Owandru rawavumbua pvanu pia ritsaha, ritunde, ridjuwe heni mdru rimrihe dhwamana. Eze dhwamana zahe nizo ya ladhimu yafanye, woyi ladhimu, owandru wao pia wasiziduku, ngammonao, riwatsanganya pvanu pia. Daula, mze sirikali, ani woyi mze sirikali. Nde mdru rakahumfunga pvanu, bahi rifungo wandru pia, ritsaha karidjawafunga, samahani. Ritsaha nyinyi Wakomori, owandru wanu, mdjuwe ndrongoo mwarende. Rimwambiani pvanu ngamdjo wasamihi. Hauka nyi ndo mmonao, sha ye hukuma ya mwiso. Iyo ya hanyu, si ngasi harimwa e théâtre. O, haini mwana Mkomori ngudjodjuwa ngena haki, yandjie harimwa e théâtre inu, yarambiye izo ikao ndo yaelewa, izo ikao ndo yafikiri, sha ridjodjibiwa swafi, ripveshiwa ulemengu wa msomo. Wadje warambiye, mbiri hunu pia, sha ridjodjibiwa tsena, wadje mdru tsola yadje, hayi, ngamwishiao izo nahamba mimi. Ngamwisho izo nahamba ritsanganya. Haini mdru yatsusoma, ngasi ndasi naye, rambe zinu. Ngapvo ngaridjuwao nyi mwasoma. Ngaridjuwao nyi mwasoma ya Rabbal Alamina. Ngamwelewao ulemengu wa msomo izo nambao. Bahi tsika udja rimwambiyeni pvanu. Ye hukuma ya Azali Assoumani woyi mfaume, yarenge ntsi yahe, yairenga mateka, yairenda tsi hindru, yaritria aibuni, yarirenda owandru tsi djidje, dharau, boneyo, kufuru, dola uso, na udjikaza, na mdjoneso. Rendo djibu rihundruo mwiso, katsina hata yarirendao si Wakomori. Ngammonao, woyi ndo yi mfaume. Izo ndizo mfaume yarendao. Tsimwishiya mfaume woyi, hauzisiwa. Mfaume ngamwishiyao, mfaume wahanyu, izo tsimwishiya yende yahamba. Ye amani, ilo Komori, Mnyezi Mngu waye, na mwende mwaone wao ndo wadjeni wamuzisao, na pvala hadiwaza uka juzi, nde yapvo wa wafudjari, wasi hambeni, wara wandru hitswa iho, wangamiza wo mwamala, pvahe harohwa pvondze, ndo ndizo hasubuti, hahimilia wo ulemengu wo pvondze, hamba Komori ya Rabbal Alamina, ye amani ilo Komori, kapvatsi hata ibutala, zinu zibata za Facebook, sha mwehenda Komori, ngamonao wa Komori ze ndrabo zahe mfaume wahatru. Zila juzi, ndo wananyasi wa Mbeni wenda warendwa zila, hadja hunu lelo, hadja hamba ye amani ilo pvontsi dju yapvo, bahi mfaume. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilisha salama salimina. Sha redo djiburi undru wambo ndrabo zindji. Ngono yeza lelo, izo ntsuka zatsiwishiya. Ho bangweni hunu miundjiya, si utunda. Anu nde makalima wayahamba. Sambi, il a commis des actes ignobles. Rimfungu. Halafu uyu, c'est pas la première fois. Eka mwisha raisi hafungwa, ye ntsi yahatru. Ye amani ilo iho. Angaliye zadjiri juzi nizo wambo leo. Kutsukubali ka ngotsuambiwa Komori ndrabo. Hata mpaka ndapvaha. Ridjo djibiwa ufaume waho unu ukane ukweli. Mana pvanu mdru djo ukana ufaume na ukweli. Sha redo djiburi undru wo ufaume wa raisi. Woyi. Hayi ngapvo ndrabo zindji. Yapvo ufaume waho ngotimu. Zo ukiri, mdru djo uka mfaume hatawala. Sha mdru ka harumwa ukweli. Ngawe udjirende mfaume, harirendo djiburi hundru ngotawalo harumwa ndrabo, ngotsuamba ndrabo. Juzi Mbeni ezadjiri. Juzi. Raisi. Tsidjuwe ka ngawe na hadisi za hamba tsena. Juzi, Mbeni, wana wa Mbeni warendwa zirewe huranga mizizi ya ye lapitali ya hele bavu. Mwamala waho wandru wa iho piya wangamia, hudja pvondze, hudja hamba aux Comores, tout va bien. Kapvatsi hata ngono bo raisi. Kapvo ngapvo utso udjuwa. Emana wauzisiwa le suala lila. Ndapvo wadjuwao. Uka iho ngoro hitswa. Hata wala wandru wauzisa ukutsusubuti wawambiye za kweli. Ka yo ukiri. Uka pvo udjiriwa na insida. Yo ukiri pvwabuha wandru wafanyiwa wana hila. Yo ukiri harumwa ntsi. Sha ndo ndizo uhimi hufunye matso ra kapvatsi zidjiriwo harumwa ntsi iyo tout va bien. Hayi, ya Rabbal Alamina. Wana wandzani wangu wa Komori mnishiliyao pvanu lelo, amkazo kifu, ndami nanyi, na umwambiyani ka yezi fungu zatolewa Azali woyi mfaume yarenge ntsi yahanyu mateka, sisi wana hanyu, karidja hundra ezi fungo zahahe. Karidja zihundra. Ngarimwambiyao ne za kweli pvanu. Rifungo wandru piya, riandzo wandru wao piya wafungwa badi Azali Assoumani woyi mfaume yatawaliya ntsi, ezi fungo zahahe. Karidja zihundra. Karidja hundra sisi, na yo haki, eka karidja zihundra au karimwambiyani, si wana hanyu rambo zinu ye théâtre randjiya inu, badi ngasi ndasi no watsusoma. Apvo karitsina ilmu ya ufunga raisi mfaume ulo pvontsi dju yapvo. Mana pvatolwa zifungo tsa zinu hunu tsa bantsina usubuti nzambe mana izo zifungo. Yapvo ngaritsongo rantsiza. Owa Komori. Wao, wao. Wao ndo wadjoka utowe zifungo za mwiso zaho wandru rawavumbua pvanu. Bahi woyi mfaume Azali Assoumani. Owadjoka humhukumu mahukumu yahe, ndanyi wa Komori. Sha sisi wana hanyu raka harumwa théâtre inu. Karidja hundre zifungo zahe. Ambwe se zifungo razihundra. Eba we Mkomori haelewa. Hauka sisi zifungo zahatru ramba na mumrehuri. Izo nde zifungo sisi razihundra hunu sisi wana hanyu. Ramba, batsikairi ye kari mrihuri. Apvo nge nyinyi wa Komori mlo iho. Ulaya manga haini pvanu ikao ndo mlio. Amkazo kifu ndami nanyi pvanu. Amombo Mungu ntsi paro ruma udja pvanu no wana wao tsena. Hauka hutsika hunu tsirudi, hunu tsirudi hale. Sha inu mdrume na rumwa no wana wao. Ndjadjo djo urudi. Uka kandjana hamba. Izo wo wana wa Komori wafikiri ne théâtre inu. Nawe mana nakubali ndje nzambe, ndapvo natrende, naone théâtre inu, tsimwambiyani ndrongo ndraru wa Komori, Azali hamtriani harumwa dialogue. Hadja hafanya tsozo bweneso. Hana bwalala hahana udjunga. Tsimwambiani ka hamtowani yapvo hambehani harumwa e théâtre yahe majuge, Salami, ngufungwa, neno wananya. Rimwambiani ka ero hapvo ngudjo mtriani harumwa e théâtre yahe majuge. Nana fundi Sambi, ngammonao, izo rizamba raha zidjadjiri, tsuwo. Pvanu nyi wa Komori nganyina ye hadisi. Hari, hari, na yembe haniho. Ngammono Sambi, rombe Sambi hata. Hamfungu, hamtimizi, hende naye. Hamremwa perpète. Na izo rizamba, uka mtseda mwamhukumu, ngamwendo na mwamtimizi. Bahi ndo ndizo, wende wamtimizi, la perpète. Ewo yi hahundrihana miliari nga ho dahoni yahe, rien. Ewo yi hahundrihana majumba manga yahahe, rien. Ewo yi ye konti yahe ihundrihana miliari combien, rien. Ewo yi hafungwa perpète harende. Voilà, apvo nde zila rambao pvanu. Ye zifungo za mfaume Azali Assoumani, wadjoka utowa ye zifungo izo, ndanyi wa Komori. Bahi, wananyasi wa Komori mwaka urishiliya pvanu lelo, nanyi mdjoka udja mrishiliye, ngarimwambiyaoni zinu, na mfanye heni za ufanya, na neze media, rimparani haini media ya kinantsi, ye théâtre yahatru inu ya lelo, ne mahakama raya dhukuru, uhusu wandru ikao ndo waridhulumu, neze mali za husu wo uraya wa kikomori, ngarimparaoni ye matangazo yanu ya tsambaliye heni pvahanu walo mkomori yadjuwe uka karidja shemeza bure, ngapvo wandru tsa wanu wadja warambiya eza kweli neza rendeha. Eka ramba ndrabo hunu, narisamihilwa, mana rimwambiyani uka si wandru radja hunu si nde ratsusoma, apvo nge ka nyinyi mwasoma. Mhundru ka ngapvo mapvotro, nizo ikao ndo rafanya hunu, haina mrisamihi, na mrisamihi. Wanama wandzani wangu, ngariombao dua, heri ndruvu, uzike nani. Heri, ndizo rimwombeleyaoni, na urudi ndrengeshwa bahashinu, abwesele raha ngo ndami nanyi djaiho, mimi ntsudjuwa hata tsidja pvanu lera hindrini, ntsi nde zile raha nado dja hunu, tsibadili, ntsudjuwa, mdjuo karamba lelo, usiku lelo. Abwese tsiona kapvo nlo harumwa uvumzi, ntsohenda ohazini mwa wandru maudu, tsiono kahini lera ndjo udja pvanu ndo ndiyo. Amkazo kifu pvanu ndami nanyi, nirudi nimwambiyeni zinu ulemengu wa msomo. Ye mwelewa zihadisi nakauzamba pvanu mnelewa. Hauka tsimwambiyani uka sisi ngasi harumwa théâtre. Yapvo ngarimparaoni. Eka mwelewa ezi hadisi ikao ndo ramba hunu. Amwandzo nimkubaliyeni uka mwelewa ha ilmu. Ngariombao dua, maudu, mtsike harumwa théâtre. She ike nganyi harumwa mahakama ya kweli. Yo nde message rakandza ripvehe pvanu ishile ka karidja elewana ndrondrondro. Ye théâtre. Na ipvitsa pvanu lelo baada ye théâtre rahe sirikali yapvira hapvo. Sisi wana hanyu, ridja rifanye théâtre yahatru. Karidjariya ho mwambiyani uka inu théâtre. Sha ngariombao dua, ze dua rimombeleyaoni bo wa Komori. Hama nde heli zahambwa pvanu, ye mahakama ya mwiso, ye hukuma ya mwiso, mdjoka uhukumu wandru wanu yanu yahanyu. Nyi ndo mdjoka utowa ye hukuma. Iyo. Halafu ndo pvanu rimombeleyaoni ze dua zinu. Mtsidje pvanu, mrudi mfanya théâtre. Eya théâtre ipviri. Pvwake théâtre ya juge Omari na commissaire Djunaidi na mze sirikali. Mdja pvanu mwishiye théâtre yaho wana wa Komori na ndo umma. Na nde sendika ho umma wa Komori, wa udwa ndrwani pveha pvanu. Baada rikahamba hadisi za widzi, wamba tonton. Zila nde zila hazi ramba ngarandzo riwane nizo pvazi. Apvo pvangu tsikubali uka ngamdjo harumwa théâtre. Sha ngarimparaoni. Ha mara ya saya, wa Komori, ngarimparaoni, ha wema na undro, ulemengu wa msomo. Ngarimparaoni, he lillahi, he le djafa umola hatru sisi wana wa Komori. Heze taabu ziremawo ye mwana mkomori. He dhuluma ifanyiwao ye mwana mkomori maudu. Ngarimparaoni e mahakama yahanyu yake ya kweli. Mwishiya, eka ngamwandzao, ngamdjo udjuwa wasamihi. Assalamu alaikum. Eka tsamba ndrongo itso ndiyo, na nsamihilwa swafi. Amombo Mungu niwonane na mi nanyi, hama ndeli razamba pvanu, izinu sazihisa. Kamwandzo urohe, ngodjo djuwa uroha sha unu mpango mahususu, nadjinika na mlahani wanama, Komori kaudo mliyo, mwana Mbadjini, mdrumshe, mdrumme, we mdru mduhazi, we motro, ngawe mdru mduhazi, ye mashishiyo kadjafa, ngoishiyo. Amombo Mungu mwahani na ndo mwezi ujao, nredjeyi pvanu, ndami nanyi, rike harumwa ye mahadisi yahangu, ndami nanyi. Yapvo ngamumparoni, ulemengu wa ilmu, Mbadjini ikao ndo uliyo. Hayini mwana Mbadjini opvahanu ikao ndo uliyo. Ngarihuparao. Udunge hawe mana undro ye mipango, mana yo yahatru ndasi nanyi. Eka ngarambo mbi, mribadili. Eka ngarambo ndjema, mrisaidiye ze ndjema izo, zihundrane na faida. Izo nde ze dua riwombao. Mwahani na ndo mwezi ujao, eka tsidja pvanu hama ndeheli na mlahani. Ndami no wanama wa Mbadjini. Hayini pvahanu ikao ndo mliyo, no, ngamumomboni ritsike dje masegede. Lelo ngamono iko ridjoka hwenda. Ngamumparoni ridiri wombeane dua. Wana wa Mbadjini mangariliyo. Wana wa Mbadjini Komori ikao ndo mliyo. Ritsike hama nde masegede. Iyo ndiyo nandzo nimbeni mdofikiri rangu ndapvaha, ebe mwana woyi ngudjoka udja hunu arambiye. Izo nde ze dua nimwombeleyaoni. Ngariwombao, ritsike dje masegede. Ye segede woyi mdru hindri bo wa Komori. Wanu wandru wasoma, watsona mana. Ngariwombao ritsike heliyo. Basi, assalamu alaikum, alaikum salam. Ngaridjo waswili ya salama salimina. Ardhi nambiyo wanama, wabaki harumwa ze mbwana zinu, hauka zinu ndrongo rahamba. Tsikana mission yahangu no ushababi wa Komori ye mahadisi yahisa. E mission yahangu ihisa. Sha zinu ndizo raona. Ye nkodo yinu, karitsina shefu. Narambilane za kweli. Nrudi nambe zinu, wa Komori. El Arif Said, dhwamana wa Ridja, wo nde raisi wahe shama sha Ridja. Amwandzo nambe tsimwishiliya wami, La Baraka FM. Hamba rangu lelo, kana uparo utrendeya ye opposition yake shefu wa opposition. Izo waye hadja hazamba, hosoni mwa wananya, hawalaha, hamba namtsahe mdru yatrende. Ba randzo mwaha nandiso trendeya wo ushefu waho opposition, tsisomo ndrongo zindji, tsiwono ndrongo zindji, nende nakentsi tsena nivumwe, mpvuwe mdru yatrendeye ye shefu waho opposition. Bahi rangu yapvo hata apvaha, kapvadjabuha shefu wa opposition tsola yafanya izo yalazimu yafanye. Apvo mwandzo nambe hindri, opposition, sirikali, opposition, bo opposition wewe. Kamrudi mwapare mwana uwo. Mwamtafadhwali yaridi yatrendeya ye nkodo iyo. Bado mdjo waswili. Bari wono wakati yaka shefu wa opposition izo yakaufanya. Hanyi mwabaki kamtsusubuti. Na apvo hamparani nyontsi piya, hamwambiyani ukana wadjuhe mdru tsena yatrendeye ye affaire inu. Ngammonao. Kapvatsi. Ngammonao la mwamhantsi. Hende hari husiziye kodi. Yo ndo subhanu nrudi nimparaoni. Ulemengu wa siasa, politiki Komori. Namtafadhwali mwende mwatsahe e raisi wa Ridja aridi yamtrendeni. Wala. Mana isho nde shabaki ko mahala hulo shefu. Na yo kekiri. Kena ukiri rende rawane nkodo itsona shefu. Tsi opposition, tsi ndasi. Sha sontsi piya. Sontsi piya. Ngarishemezao. Ye shefu ndo. Ye shefu hatru ndo. Bo mwana, kusubuti waka shefu. Rado djuwa ke shefu hatru nge mlemevu. Na rimbeshe wandru wandrwadji. Rado djuwa, karitsina. Yapvo ndo pvanu wale mahoza. Na mritsaishiye shefu. Yatrendeye, ile bali, ilo bado ridjo waswili. Ani wo ndo waswiya nakandza nimnikeni, wananyasi ikao ndo mlo iho. Nrudi nambe zinu, masikini, yentsi, pvwandjiya mwantsi, pvwandjiya na ntsi mbantsi, yentsi, yisi pvontsi, yikantsi. Yapvo, ngarandzo mwasi, udjuhe nasi, si wanantsi, ridjuse ntsi. Yeka mwanantsi, hukantsi, hudjirantsi. Yapvo basi. Kartsuomba dua, mdjirentsi. Izo tsi nde ze dua riombao. Nrudi nambiye wanama wa Ndzuwani. Mwanama wa Ndzuwani ikao ndo uliyo. Wawaswili Moroni. Inu nkado ya pvili nihurongozao. Mwanama Mndzuwani, mwanama Mkomori walawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wawaswili Ngazidja Moroni ikao ndo uliyo. Juzi mpuliwa emi wa mala hanyu pvanu. Tsidja pvanu tsimonisani ha wema na undro ezandzo zifanyiwa. Mwishiya, ngapvo wanama wa Ndzuwani nakauwaona pvanu wakaudéfilé wakati nakautowe hutuba iyo. Munishiya pvanu ha wema na undro izo ikao ndo nazidhukuru pvanu. Nemera uwo. Uwo nge ha mission. Umuhimu wahe kapvatsi ndrazi. Mrohe yapvo. Mdjihundro kala weni udjihundre pvo waredjeyi hula. Tsidja pvanu tsihwambiya ndro ndro ndro. Tsendo djibu, tsihundru, kwalo inna lillahi wa inna ilaihi, natsuka uzidjuwa hauka tsifikiri kamwelewa. Juzi tsena, mrudi mdja pvanu, mdja mwamba ola mera, harudi, emwishiya izo namwambiyani. Mwanama Ndzuwani walawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani wadjihundra Moroni. Iyo haki yaho udjihundre Moroni ukentsi, iho ndo hanyu. Engwelewa izo niwambiyao. Eka uhundru pvahanu ukantsi, uhundru pvahanu ngolalo, iho ndo hanyu. Kutsina wa udo amba katsila ha Ndzuwani, ohanyu Moroni, iho ikao ndo uyenshio, ukontsi uyapvo. Amrudi niwambiye zinu, amombo Mngu ntsi urongoze tsena mwana Mndzuwani, mana tsendo djibu tsihundru ngawe hama, ye udala ze ankili. Mana rambao zinu, ili zitsifanyihe tsena. Sha eka ngazifanyishihao, yapvo ngeonesa uka, hayi, bali karidjaelewa. Mwanama, walawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Mwanama, walawa harumwa she isiwa sha Mwali. Wadjihundra Moroni Ngazidja mwenshio. Fikiri tsena, urudi ufikiri tsena, urudi ufikiri tsena, hata kado nane. Utsiziye ho fikiri he izo namwambiyani pvanu amredjeyi. Mera, uwo nde yasubuti amba ka ngudjo subuti yazirende. Omuhimu wahe nda unu, mrohe iho, nawe ka ngamrohao iho, uwo umani. Huishiya ngawo hanyu, ngapvo mdru wandzo yahutowe hanyu. Bahi mwanama, Ndzuwani ikao ndo uliyo, amuhambiyo zinu, maudu, maudu, utsidje pvanu ho bangweni hunu tsena, hudja pvanu hurambiya ka ngapvo conseiller, hau tsidji kavwi, hau tsidji mdru ndopvi, hadja pvo hamwambiyani haini yandzao. Mwanama, eka mwaswilini yapvo hadise patapata iyo, mtriye ubeye. Apvasa yo ngudjo elewa, yo nde yabaki. Eka mwishiya pvwadja dhwamana tsena hamgabilini wana wa Ndzuwani hadise nkatakata, mwanama mnike le djawabu. Mreme, mpvuwe no mhantsi, mdjibu, umuzise yewe hindri. Wowe Mngazidja hama nde heli lo Mndzuwani. Wola Mmwali hama nde heli lo Mndzuwani. Hunu Moroni hunu. Hunu hatru. Maire, conseiller tsi djindru pvi mwanama. Ndzuwani ulo Moroni wakantsi. Eka ngapvo mwandza shonga wasa tsena maudu hadja ngwandzo ya mrende nizo. Mwanama kamumreme. Na mumreme, ba maudu kana hudja. Ngamdjo ubaliwa ndo mahakama. Ngapvo zidjo hambwa. Eka hadja ngwandzo yambe heli izo yandzao, haina mumreme. Besa yo maudu, e udjo kahandza yadje yarenge place ya uwo, ngudjo ruhudi, haka uwo hasa hadjitowa. Hamba ngudjo subuti yazirende, ngudjo fanya haini za ufanya hata, ngammonao. Yo nkado pvili, wabaki nkado raru, eka hafanye nkado raru, kazidjakiri, ngapvo mndru udjo ka humrenge e place. Bahi, mwanama, Ndzuwani ulo Moroni. Ayi, ayi, ayi. Tsidjo djibiwa swafi. Tsidjo djibiwa swafi. Eka maudu wadja mndru ya wedwa ndza afanye, ndrongo itso ndiyo risha mbayi. Ola maire leo haparisa wananyahu ula wamtimizi. Besa yo ngaridjo elewa. Mwanama, hudeziwa juzi, hudeziwa djana, hudeziwa lelo, ye hurende, hima umdjibu, umwambiye ka we Mkomori hama ndami, hata humkinisha ka ngawe mrahafu, haka we tsi mwidzi, wawo piya wedzi, wadjinika nkalizi, za uka ngwadjo hamba ini wandzo wambe, wananyasi, Ndzuwani mdjihundrao Moroni, Wandzuwani mdjihundrao Ngazidja. Amombo Mngu ntsi mrongozeni tsena. Amombo Mngu ntsi mrongozeni tsena. Amombo Mngu yeke mwishiya. Amombo dua, watsile mndru tsi djinda hupvi, hadja hamtsozani adabu tsena. Izo nde ze dua niombao. Voilà, yapvo naronane tsena, ohandza herwa Bilal Amina, wanama watukufu, yeka tsi kamde narisamihilwa swafi. Namunsamihi swafi. Ahsantum.